Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu añí kessú hotá loiyaré házir óiyi. Allah zodi basai raikké hoilé añí onorár muúntu kessú hotábattá hoiyúm. Tóile age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya óiye de 7 tarík, 7 mac, 2025. Ar video gán zedukkúne lot faiba, beggúne fúniyoré cúru óite akéri foijjonto fúniba. Fúniyoré ekkána gorí faillé share goríba, ar gollot sollot óile comment or mazé zanaiba. Nai, barbar hoói de, añí onoráttu cíkibolla saidde, zanibolla no sair. Añí cíkoiyar bútore, añí zanoiyar bútore no. Tóile añí zeddúr fari, eddúr añí fura Rohingya koumor mostakbololla bóli abas tulídde aziya. Cíkiyoré zanidde. Toi yíanolla bóli báiyaindóre añí aziya ekkán beci cúndoijja ekkán video fúnaiyum Rohingya koumor bútore. Ar Rohingya koumor maa bóinain, ar Rohingya koumor fuain ókkol hondila gorí hói hoti ódde, hondila gorí zulum ottasar soledde. Ar decór baáre bútore asé de ínoré hondila gorí zulum gorédde, ar hondila gorí zulumor cíkar gorédde. E Rohingya koume, Rohingya koumoré Rohingya koume. Toi añára onorá diloré ettiman goríyoré ekkán guramikká ekkán 2 minit 19 sekend ekkán video fúni sai age. No buzí. Íba azzar fua, one honnúa? Añár manúic. Te manúic ken, azzar fua ken de hoó na? Azzar fua hoçé? Azzar fua íba tuáñra no faidde 12ta baze lóti. Ehón añár átot asé. Ji. Tiañ diya foribó, 2 lak tiañ, tiañ diya foribó. Ehón 10 minitor bútore tiañ di faille faida, noóile no faida. Hoddúror mazé? Así zehón zaga dóro, tuáñre thíkana diyum náki? Ó bái, añáttu zamai uddá nai. Ar bar mattu ki fúna na? Ei natok ene, natok ene, sponsor no, natok no. Ama. Ama. Ama, añáre mari de. Ama. Ama, añáre niza goi. Há? Añáre niza goi. Hom loi zan de ma. Mat fúinno na? Fúinno bái, hoddúror mazé? Thíkana di no fari, 10 minitor bútore tiañ select goró. Zodi asé goró, zodi bái, ó ma, añáttu zodi foicá nai, añáttu zamaiyó nai. Natok ene gorí, tui ki fua naki tiañ to, natok ene gorí. Añáttu tiañ. Há? Ar bor ki ar ki matfo na? Fúnaibor option nai, fúnaibor option nai. Hello, azzar fua, hoçé asó bái? Fuare gela rai, tuáñr tiañ to zorurot óiye. Ó, tiañ giya zikká ba kana, azzar fua, ekka mat fúno na, nusata mari ekka do na. Mat fúni za? Há. Tiañ di fariba? Há? Tiañ di fariba? Tiañr kam fosa de bái, agottú matá fúnai de hoidde. Beci no goró to, dóro ekta gorí hotá hoiye. Abu. Je. Añáre niza goi, añáre mari de re. Taratari zuk goró. Hello. Je. Hoibor, hotá hoibor beci somoi nai, tiañ zuk goró. Cúkuriya báiyain, onorá to fúinno, onorá to keén laiggé hotá yiánoré. Uggúa gura masum zerfua, fotogán onorá soó, gura masum zerfua. Tóile mobailot fúnor mazé kol mariyóre ezzone ezzone hoódde, uggúa maiyafua, uggúa morotfua. Morotfua uáye hoódde, Tuáñr zerfua hoçé? Añár zerfua 12 baze lóti tuwai no fari. Añár zerfua 12 baze lóti tuwai no fari. Tóile tuáñr zerfua añár átot asé. Tiañ dile tuáñr zerfua faiba, tiañ no dile no faiba. Tiañ 2 lak. Maye hoódde, honnot, hoddurot. Endilla hoibar giya nai. Oke. Cúndoijja hotá. Añí uitaré hoiyum de, maiyafua loigiyódde, tui ki hozzo foódde? Náki foódde? Náki maiyafuar maaré loito saiyédde nóolode? Étolla gura uggúa zerfua, añára 10-12 bosór óiye deri. Endilla uggúa zerfua tui loiyóre, loigiyói deri. Loizaiyóre tui yíanor mazé abbar tiañ 2 lak tiañ mukti dabi goródde. Yián ki tiañ ki tor? Náki tiañ maiyafuar maa bafor? Ar sóiyot ók, gollot ók, añí hotá hoitó saidde, uán endilla házaro Bangladecór muhájer kempottún, Bangladecór geramottún endilla manúic ókkol, fuain ókkol, gura gura fuain ókkol dóriyóre loizaiyóre mukti dabi goré, tiañ 2 lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak. Tóile maiyafuattú beçaiya nai bóli hoór, tiañ 2 lak hottú dibo? Ar maiyafua tiañ 2 lak tiañ nodile tui di nofaribi, nodibi. Endilla. Tóu tiañgún ki tottú, toré ki gasóttu síriyóre diya foribó? Náki íbar maáre oinno mikká bára diyóre loibi di? Yían de mesej tó kiliyar noó, hotá tó eddur. Tóile yíanor nisottún faiyé né nófa, yíanor de honó rezolucon no aiyé. Añí yíanoré faisala goijjí de, disaid loiyí de, yían bilkúl gollot, bidiyo yían banoti. Maiyafua zibá niki abas fúinni, íba banoti maiyafua. Eén eén thaim aiyé, open bidiyo loiyóre maiyafua uggúa loiyóre gura, juan maiyafua uggúa loi aibó, tiañ hamaibólla. Eén eén thaimor mazé eén eén hodin ham goré, biyarimma loiyóre, muúntu endilla gorí bidiyo loi aibó. Tiañ hamade maiyafua. Mane, mogor maiyafua íbar gán gollot. Aziyar bidiyo yían gollot. Keén gollot de? Gollot de añí mafi faití de. Abasoré mafi de faldat tulíyoré éçe gollot de yían faiyí de. Kiyólla? Iín honó hotá dó noó. Ettór maiyafua íba giyarine hañsí zon goi, loi zon goi, tor befar. Ar maiyafua íbare siná foribó. Tiañ asé de yían siná foribó íbar maa bafottú, loi zoiyattún. Cún cún maiyafua uggúare kiyólla ducmoni gorí loi zaibó? Ducmoni gorí gorí honó loi giyé de noó. Tiañ íbare ítara zodi kinná bola óile, hámaka ítara saáiyoré, tar baforor tiañ asé, ibá haró fua, endilla, endilla gorí, cúndor gorí kidnap goríbo. Ar maiyafua íbare loi gilé, ar zonottú ador laiggé, muhábbot laiggé, endilla gorí loi zaibó de. Añí gilé goi. Iín hotá yíanor mazé añí gollot endilla dóijji. Mogor yían tiañ hamaibár bidiyo. Yían tiañ hamaibár bidiyo online ot sáriyoré. Te añí acá goríyum endilla gollot sollot ham Bangladecór muhájer kemor mazé ziín niki asó, éçe kessú kessú maiyafuain, ar kessú kessú bidiyo goróiya, eén cúndoijja tiañ hamaibólla rasta dekké, rasta goijjé. Éçe bútore añí manúic dui ekzon siní de éçe bútore. Kiyólla? Iín loiyóre kélai baade ítarar dilor bútor goli ítarar beggún biodata ókkol átot loiyé de tolla. Yíanolla bóli Onora, añára gom gorí uñciyar tákiyum, dec bidecor mazé asé de. Hotá buzí faijjó né? Uánottún aiccé de misá de yián, ek lomboror mazé honnot hoçé. Dui lomboror mazé añáttu zamai nái, aññí thiañ 2 lak thiañ hottú diyum. Tin lomboror mazé fottur mazé zibá asé, íbar abas loi, oçé mater de abas íba loi bec kom difares. Mater de íbar abas, dhoóñr maiyafuaindor abas óibo. Uggúa ebbe gura maiyafuaindor abas. Ar uggúa morotfuaye zibá niki dóijje, íba loiyóre, íbar hotá loiyóre, hotá iín loiyóre, bout dure mil há. Hotá buzí faijjó né? Iín gollot, gollot vidiyo, gollot hotá social mediar mazé no tuliyó. Kiyá yián onoráre mana gorí dir. Ar hodúnoré mana gorí dir, ziín niki añár zerfua, añár hálato zerfua, ba fúato zerfua, añár mamato zerfua, añár dadato zerfua, faijja zerfua, añár zerfua, en hoiyóre hodún vidiyo ziín niki goró, zamai di no farór buli hoiyóre, zamai zodi di no farór de zodi óile, uggúa kelas kaçiyóre góror mazé loi zai rakó. Bos, fúrai giyói zamai. Ar ze niki thiañ loiyóre biya gorá forer, ocóhai zodi mozulum maiyafua óile, duk fadde maiyafua óile, ze morotfuattú ador muhábbot lage, e morotfuaye mole hóros diyóre íbare biya goró Allar waste. Ar thiañ lager, uán lager, tuiyó mozulum, ubáyó mozulum. Ocóhai maiyafua uggúare zodi sára doódde zodi óile, zodi sára doódde zodi óile, tui zodi íbattún 10-5 házar thiañ loiyóre tottú zorurot fura gorá foredde zodi óile, tui íbare biya no goris. Tui uggúa bena báñgi bena banaiyóre, éçe boijjal kér asé. Boijjal kéror uggúa bena banai bukot lo. Bou. Yián óiye de cúndor fáisala. Toóu uggúa mozulumor maiyafuare thiañ loibolla dec bidecor mazé vidiyo tuliyóre hóran maga no dis. Hóran magiyóre toré luwa foillé no loibó. E maiyafuain, hóran magiyóre, fothú daháiyóre, vidiyo daháiyóre, zodi hóran maga foillé beça no lois. Kela gallo. Yián Bangladecór muhájir kemor mazé niki hóran magibar, maincóre dúha dibar rasta goijjó, rasta íinoré bondó. Keliyar honókiya biyaraimmar vidiyo buli hoiyóre honíkiye no tuliba. Éçe lombor mone hoilé házi sáb hoddó, mouloi sáb hoddó, beiman doiyos. Aññí nize diyóre hoóidde, aññí no diyóre hoóidde no, gal maridde no. Aññí nize diyóre, nize mafiyóre hoóidde. Añára doiyar bútor, loiyar bútor no. Yíanolla. Tóile ziín niki uggúa burá manúic bicí ocánti laiggé beggúnottún, social media mazé uijjíl. Uggúa mosóitor imam sáfor uggúa lombor diyóre giya uijjíl. Éiba odó doiyos diya. Hotá buijjó né? Thiañ diyí, thiañ di baade aññí hoóidde thiañ faiyé né, ó odó ubáiye abas diyé, ó faiyí. Thiañ faiyí, endilla hoiyé. Aññí hoóidde ekkána gorí biyaraimma ekká saitam, ar kessú thiañ aññí maincóttu loiyóre di fari fán, fuañijja izattún. En hoiyóre Mouloi sáb íbare eéngorí hoiyé dé, video call ot hotá hoói no fari. Ubáre, biyaraimmáre. Doiyos no, thiañ hamoiya no. Éçe hodún mouloi ókkol asé dé, beçiaindóttu zodi hoór no táile, óre górot gólir moto zodi suar mara cúru goillé, éçe neeliyóre mosóitor duarot ai hóran maga cúru goríbo. Baáre, baár decór mazé. Baáre endilla luça nái diya, Kuran Córif nái diya, mosóitor mazé fén nái diya, endilla endilla gorí, dhoilla bodhoilla mosóitor zorurot ókkol dahái, thiañ loi, ó beçilla táñe loi zagói hámaka. Beçiain, molor beçiaindór suar mara bicí muckil. Beca mara mare, etolla. Ítararé cúndor cúndor hoór loi diya foribó. Beggún no abar. Eén eén moloi ókkol asé dé, ma bafe manúc goijjé moloi zamai dibolla, zerfare dhesku banaiyé, óre moloi zamai dibolla manúc goijjé, maiya híba suar bicí hóraf. Tóile híbare hone loibo dé, ze niki, ze maiya óiye kiniyóre loi fare, e maiya óiye kini loiyé diya moloi. Hotá buijjó né? Cúnar bútam uddá diya foribó. Baade, 2-3 mac baade sáf gorí besi kini hái. Íte ze cúli, hámaká moloi zamai diya forer. Cúli óile ógoi, moloi zamai óile óiye. Eén hoiyóre moloi zamai diya forer. Moloi zamai diyé dé. Hotá buzí faijjó né? Ki añára Arkanor fuain. Añára Arkanor mazé dhoór óiyi. Añára ín sóge dekkí dé, zani dé tála, zainní dé tála hoidé. Eén mana manibó. Óre mosóitor mazé kurá dibolla ma no manibó. Zerfua uggúa zodi óile, ó ma, añár zerfuare moloi zamai diyum dé. Yíanor mesal añáttu bout dhoilla bout dhoilla asé, aññí tarfore mesal ín no di. E moloi zamai di, thiañ diyóre, foicá diyóre. Moloi zamai di, e maiya híba e thiañ di kini loi dé tálla. Aite suar, zaite suar, moloire. Endilla di, hoor suar no táile, hoorolla fiça di, nelai dibo, hórat magibolla. Yaiyo endilla. Yaiyo endilla doiyos ókkolor doiyos ham. Social mediattú tuli félo, bazi ókkol. Social mediattú clear gorí tuli félo. Kiyá iín rahón táhon gom no. Ar Bangladecór muhajir kemot bidiyo goródde, biyarimma dahái, folana dahái, dosana dahái, lombor doódde. Óine, tuáñrar endilla bebsa goróiya, tuáñrar endilla bizinis, tuáñrar endilla dhoóñr bizinis ar nái. Hórat kor, hórat kor, hórat háiyoré, duniyai eder, íin háiyoré, zeddúr háiyo, eddúror Allar hañsé cúkuriya goró. Cúkuriya gorí Allaye niyamot barái dibo. Allaye niyamot barái dibo. Rizukot zodi cúkuriya goró, Allaye niyamot barái dibo. Yá rizuk zetóto homai féle de kiyólla, tuáñrar gín. Rizuk zetóto homai féle de, tuáñra cúkuriya no goró. Zettór faiyó, ettór omar cúkuriya no goró. Ettólla bóli tuáñra rizukottún Allaye hótai féle de. Tong gorí féle de. Dhoilla bodhoilla bahana ókkol di diyóre. Kiyólla baáre asé de íinoré dúha doódde. Eé? Zerfua biya di no faille, zerfua ibá gola sibi mari féla. E, tui biya gorí no faror, tor ma bafe biya gorai no farer, tui bic háiyore mori zagói. Tuáñrar endilla, endilla koumor, endilla dorhar no lagibo. Dorhar nái tuáñrar. Nize zodi nizor zorurot fura gorí no faro de zodi óile, tuáñrar endilla insán, endilla Rohingya koum no lagibo. Sun, sun, Rohingya koumor nam diyóre biya goríbolla yó hórat maga foille, yián goríbolla yó hórat maga foille, kidnap gorer hoiyóre.